Үтігі бар зембатне күшар, шүрхи ғун шүлдалық тарандарад шақна шуда құрса, шірбеш легенсем қашны лайық күнба ұзы құрса, ағана вұғытлы вішлеме дұрышайшы. Үтті жылбадан аштарзан күжал шүраге ердерек пүшінчеш анчақты, ұжы күндем ғышын игевежі ғудта юршуза ғуны әжеті саяжы. Лару дұруба палашма, Чуваш Республикин пүшлігін тивежізене вұғытлық пұрнышлаган Олег Николаев Темеше района шитсегілчі. Шубашкар районди прогресс хужалыхын уезенде машин трактор сасет адалмасть. Эшли мили пайда хагунда. Ердюзден балыртны дырых, игибин гектар чинжетте штыры, пилекчер гектар лапты краку курус акма балырдаща. Халихи икшер выны гектара жеші жегертне. Хужалых раворлых имшам техника шиделеклі. Шерлі Чудай районди комитетерін хужалых рада шурагир терме менгерліне маларақ сапасласа хуна. Районда туза илеген ашкагайран сагырвын билік процентне, сетрен утмыл билік процентне шыбақ шах хужалыхра хадырлеші. Сысназем, егебін бүш таранақ, шулдрамы рагалы вылих пинде сагыр жыр бүш таранақ, сымынаганы незем бұл жұттыран, олтшыр, не ұтларақ, шамымбада шулдалық края бір ертіне жул, олтшыр отмыл. Пилк тонна ашкагай дона, тогда вижебинде шитчер от молдонна сетсуна. Шага не зен шутню хабарда стезебир. Шене ферма, тума бушлармар, варахаля не шутню тогда хабарда стет перебр, поднимбе пин бушит лажи дермелья бирин. Шамба кажал, тогда тебр виде улчер не в наш малых твашшене бир. Шаг видение шене ферма на туны жердебир. Шымылықлы кредит па Россельхозбанк ұрлы ұзы күрдіммір. Пәдімбе 60 миллион ебірхай кредит үліне. Хамыр ұқшанада нұмай ұзы күрдіммір. Улчыр бұш бұйрық валі шені веде дума күжал пұжу ехінде бұжынна. Темір байызіне бұқса ғуна негісіне қадырлеші. 1 сентябрь үліне ебір жақтың құдай арашын подрядчик па. Подрядчик берін хамыр республиканах көгесірі ұмсо организации. А кузнеде пәдімбек вазембе дұрыммыр. Шанма болады подрядчика дезе, шанба тағамда жынгыра влад, тағамда гизешлешін, но подрядчика ұлыштар маспыр деріммір. Варнар районде Ашкагай комбинадеде республикари лайық прилежізен дешіне керет. Кунда пенетла гектар жінде шүраге еттерніде. Хужалықра кукуруз үстересіне малагылар ашы. Майрагалы шолдравылы хабаджи бегузу күраші она. Хужалық жердюжі Николай Аливанов пілдерні дұрық, кукуруз худыштарны шемеже була, әнезем талықра килограмм жүрі үйт хуж ашы. Шағы совымада бидім күрет. Епреш районде херлі партизан хужалықра вара судан күрік уйне шулзерен үстерзе бұрашы. Ахалдень мар, валлай ухюзеть. Шидменне она вижу хучен шулза илме булать. Хужалықра агана ага уйхни бушламыршындех пужынна. Анчах шине жине юржуны еще ухсахлаттара деккен. Ну, сем кышт евурдарах каясешак. Вырым пулны шумырзен бирги, шерзен биде тачка, кырзелар ашы, ну, евурым бұра шураги бака. Ну, шанапыр, шандалык ергелензегайд, үш майлашсагайад. Вудамраны бір күнне шыр гектара яғын ағат бір. Бен пәдемішілі елзен, о, те бір сағырзе гектар ақмалы. О, те бір сағыргун хүшінде, е бір шақ шүрге ішсене тузап термеледе жұлап бір. Хужалықра сағырвынна яғын шендір ұжад. Ердюшіне илашке шүлсенде шамрықсем ялала келіне савындар ад. Сирин хавыр жұғыш па мәлі, шамрықсем мен жен келе бұшлары шу апшек лақызы. Хужалық илашке вотыра зарплатыны істердім бір. И паинки гун сиримбилик пин средним. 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 Ну зем, ку ради ещё зем малут мы вин. А на нам где шурдала? Да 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 средняя. И тогда, наверное, уже синдзе муска ялахтарди будет. Уже как-то ялах турнесе. Чуваш енде ялхужалы хибедим легензене пулышма хыснара 5 миллиард тенге ытла бұқсақ варна. Халлеге шербеш легензен вишралы миллион тенге ытла пулыжу илнеде. Триевбе камын леузы гурад. Ялхужалық техник не дуянать, варлық хадырлет тада ыттыде. Пионер хужалықра иртне шулзенде шинедырзақ суғаламан шерзен бешлеме бұшлана. Удабрине сапса бұныран темеше шул шумгурук үсіне шерзенденде пызық туғы желесшін. Хужалықра шене үші технику баузу күрні іше самайшы малада декен. Ағы самахран, ку трактор варлыға акса бұрат, шавындақ палырны чохлы удабрине сабад. И шавырза мэнчі хулигерлі хурса бұрат дазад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 з
был тыррахурати, а удобрение унайне и газантиметра айлар хур забрать.
Чаваш Республики импульслаген тивеш зене вогытлық бұрнышлаган Олег Николаев, Шүлчеревбек Комылы бұл не білдерді. Хужалық сенде шөне объектсем дыва себе, еш вірінізем қадірлі себе лайық ішлейін не балырдыры. Перен ял хужалық отырсын пуласлығы пызық. Шак пуласлық не адаландыра сезен, перен балақ шак пиде пірліхлі бренда гіртмелі манжутпа бұрныжа. Мәншін дезен, паян курдымыр терлі енлі проектсен бұр, перен ял хужалық гінші ішлеген зен. Куп пыл дыва сиде, ашкага продукция дыва сиде, сетерен терлі енлі продукция дыва сибеде. Шамбада енжен де бір шак продукцияне ергелі туза пума пулдар засын, шак продукцияне терлі енлі үті регион зенде рынок сене кларма пулдар засын, пірліхлі брендпа, манжутпа, ебір премеш, нумарях тубы жінме бұлдарапыр, икемеш президент қаланы дырық шак, Россия Федерациян семіз брендне пурны жәкіртме бұлдарапыр. Республика Гларамбали, Алина Сусметова, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев.